Alhamdulillah, ada 3 pertanyaan. Mungkin bagus juga kalau Ustaz jawab ada 2-3 pertanyaan juga melalui WhatsApp. Pertanyaan yang pertama, Pak Ustaz, bacaan ketika duduk di antara 2 sujud yang pernah ditanya oleh jemaah beberapa hari yang lalu. Saya terdengar jemaah menanyakan mengenai bacaan ini dalam duduk antara 2 sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tapi saya ketika itu tidak dapat mendengar jawabannya. Karena ketika itu ada pos laju datang. Maaf, Ustaz. Tolong ulang sekali lagi jawabannya. Okey. Kalau tidak salah ketika itu pun Ustaz minta masa untuk mengkaji. Dan Alhamdulillah Ustaz sudah kaji. Bacaan Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, bila ada wa'fu anni, dia menjadi ada 8 perkara yang kita minta ketika duduk antara 2 sujud. Ya Allah, ampunkanlah aku. Allahumma ghfirli. Ya Allah, berilah aku hidayah. Wahdini warhamni. Ya Allah, berilah aku rahmatmu. Pertama minta ampunan, yang kedua minta rahmat, kasih sayang. Wajburni, perbaikilah diriku. Warfa'ni, angkatkan derajatku. Warzuqni, beri aku rezeki. Wahdini, beri aku hidayah. Wa'afini, berilah aku kesehatan. Yang ke-8, wa'fu anni. Hadirin dan hadirat, setelah Ustaz kaji, sungguh banyak bacaan Nabi ketika duduk antara 2 sujud. Kadang-kadang wajburni didahulukan, kadang-kadang wahdini didahulukan. Semuanya tidak ada masalah. Cuma dari 8 itu yang terakhir bukan datang dari Nabi. Wa'fu anni. Dia sampai wa'afini sahaja. Wa'fu anni bahagian akhir dia adalah tambahan dari Imam Al-Ghazali. Tambahan dari Imam Al-Ghazali, bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya yang confirm datang dari Nabi sampai wa'afini sahaja. 7 permintaan. Minta hidayah, minta rahmat, minta rezeki, minta ditinggikan derajat kita, minta kesehatan. Wa'fu anni, dan maafkanlah aku, ampunkanlah aku. Wa'fu anni bukan datang dari Nabi. Itu tambahan dari Imam Al-Ghazali mengikut kajian para ulama fiqh. Itu sebabnya nasihat Ustaz cukuplah sampai wa'afini sahaja. Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa maaf. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Sujud balik. Tidak ada wa'fu anni. Okey, itu jawaban Ustaz. Pak Ustaz, pertanyaan ialah, jangan sekali-kali kamu bercakap dengan ahli kubur semasa menziarahi kubur. Dilarang oleh agama. Ketika ziarah kubur, lalu kita bercakap-cakap dengan ahli kubur, adalah dilarang dalam agama. Begitu tertulis di dalam satu buku.
Kata yang bertanya, anak saya bila mendatangi kubur arwah ayahnya, selepas baca doa, dia berkata dengan ayahnya, saya pula tidak melarang sebab tak tahu boleh atau tidak. Kata ibunya, anak saya ini bersekolah asrama dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5 dan sangat rapat dengan ayahnya. Lalu ayahnya meninggal. Dan terkadang-kadang dia bercakap dengan ayahnya di atas kuburan. Sangat rindu dengan ayahnya terkadang-kadang. Apa boleh dia berkata kata di kuburan ayahnya? Sebab saya kata, bila ke kuburan, hendaklah memberi salam kepada ahli kubur, terutama ayah. Ayah boleh mendengar, justru itu dia sering dia berkata-kata di atas kuburan. Orang dalam kuburan boleh mendengar pencerahan dari ustaz. Pertanyaan ini berdasarkan apa yang dibaca, kononnya Rasulullah bersabda, jangan sekali-kali, tertulis di dalam buku ini, jangan sekali-kali kita bercakap dengan ahli kubur. Perkara itu adalah dilarang dalam agama. Komen dari Uday, sebenarnya perkara ini para ulama tidak sepakat melarangnya. Dengan kata lain, ada yang melarang dan ada pula yang membolehkan. Di sini kita perlu kepada dalil. Dia berpunca daripada ahli kubur boleh mendengar atau tidak. Kita pernah bercakap tentang keadaan dalam kubur. Bahwa orang dalam kubur dia mendengar langkah-langkah orang yang mengantarnya ketika beredar atau pulang. Dia mendengar. Satu. Ini hujah orang yang mengatakan boleh mendengar. Yang kedua, Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya, "Ya Rasulullah, kalau saya ziarah kubur, apa yang patut saya lakukan?" Kata Nabi, beri salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat. Wa inni bikum insyaallah lahiqun. Selamat sejahtera untuk kamu wahai penghuni kubur, dari kalangan orang Islam lelaki dan perempuan, dan kami insya-Allah tak lama lagi akan menyusul. Ulama yang mengatakan bahawa ahli kubur mendengar. Untuk apa salam kalau yang diberi salam itu tidak mendengar? Ini hujah mereka ya, hujah mereka. Ada pula yang mengatakan mereka tak boleh mendengar. Orang dah meninggal dunia, macam mana nak mendengar? Adapun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illallah. Talqinkan orang yang mati itu dengan la ilaha illallah. Talqin maknanya ajar orang yang mati la ilaha illallah. Kata ulama balaghah, ilmu retorika bahasa Arab, ilmu balaghah. Al-mauta di situ dengan makna orang yang akan mati. Dia disebut pada bahagian iktibar mayakun. Iktibar mayakun maknanya al-mauta orang mati, tapi dengan makna
orang yang akan mati. Diharapkan dia dapat mengucapkan la ilaha illallah tentu saja sebelum dia mati. Bukan setelah dia mati. Lalu kita talqin di atas kuburan, ajar dia. Bila ditanya siapa Tuhanmu, jawablah Allah Tuhanku. Bila ditanya siapa nabimu, jawablah nabiku Muhammad bin Abdullah. Bila ditanya wama dinuka, apa agamamu, dini al-Islam. Para ulama berbeza pendapat. Tapi yang sepakat, talqin itu adalah menjelang mati, bukan setelah mati. Itu sebabnya Nabi SAW bersabda, walaupun hadis itu dinilai dhaif, lemah, tapi tidak salah bila diamalkan. Iqra'u Yasin ala mautakum. Bacalah surah Yasin ke atas mautakum. Mautakum di situ dengan makna orang yang akan mati, bukan sesudah mati. Baca Yasin. Mauta itu orang yang akan mati. Okey. Ini semuanya hujah-hujah yang mengatakan manusia itu boleh mendengar. Ada yang mengatakan manusia yang sudah mati dalam kubur tak boleh mendengar. Sudah mati. Jawaban yang betul dan Ustaz cenderung pada pendapat ini. Mereka boleh mendengar tapi tak boleh menjawab. Mereka boleh mendengar tapi tidak boleh menjawab. Ini berdasarkan hadis Nabi SAW daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nabi pernah pergi ke kuburan Badar. Perkuburan Badar. Maknanya syuhada, orang-orang yang mati syahid dalam perang Badar. Ada riwayat mengatakan orang-orang yang mati syahid dalam perang Uhud. Pokoknya Nabi SAW pernah bercakap, sama ada kepada orang-orang yang mati syahid di dalam peperangan Uhud atau Badar, di atas kuburan Nabi berkata, ahli Badar, ahli Uhud, syuhada Uhud, termasuk Sayyidina Hamzah yang mati dibunuh dalam perang Uhud. Apakah kamu telah mendapati apa yang telah Allah janjikan? Nabi bercakap di atas kuburan para syuhada. Kamu orang telah dapati tak apa yang Allah telah janjikan bahawa orang yang mati syahid itu dapat keistimewaan di sana? Demikian begitu panjangnya. Lalu Umar bertanya, "Ya Rasulullah, Tuhan bercakap dengan orang yang sudah mati. Apakah mereka mendengar?" Tanya Umar. Rasulullah jawab, "Yes. Naam. Mereka mendengar pertanyaanku, tapi mereka tidak boleh menjawab." Oleh sebab itu, para ulama ada yang berpendapat, sekedar bercakap, menghilangkan rasa rindu supaya mendapat ketenangan, tidak ada salah. Yang salah itu apabila kita bercakap sambil meratap. Menangis, "Ya Allah, ayah, macam manalah kami tidak meneruskan kehidupan kami." Meratap haram hukumnya. Sebab Nabi menggunakan istilah an-niyahah minal jahiliyah. Meratap itu adalah budaya Arab jahiliyah. Meratap tak boleh. Kalau sekedar bercakap, menghilangkan rasa rindu, setengah ulama mengatakan boleh. Tapi setakat nak menenangkan jiwa. Jangan seperti atau mengikuti
cara orang-orang Kristian yang kadang bercakap di kuburan. Nah, kalau boleh jangan sampai ke peringkat itu. Cuma bagi Ustaz, sebenarnya yang paling mustahak sebagai anak, banyak sajalah amal saleh, banyak baca Quran, banyak tahajud, banyak witir, banyak puasa sunat, banyak bersedekah. Automatically mak bapak itu tahu anak yang mana satu yang telah beramal saleh sebab dia terima. Apalagi dalam hadis riwayat Imam Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada satu hari orang dalam jenazah, orang dalam kubur bertanya karena dia diangkat tinggi oleh Allah. Rabbi, ayu syai'in hadza? Mengapa derajatku engkau angkat tiba-tiba setinggi ini? Lalu dijawab, waladuka alladhi yastaghfiru laka fid dunya. Karena anakmu di dunia baru saja minta agar aku ampun dosa-dosamu. Itu lebih baik. Itu lebih baik. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz berpindah kepada pertanyaan. Nah, sekarang menjadi 7. Okey. Ustaz coba jawab. Pertanyaan melalui Facebook. Pak Uday, lepas salat berjamaah, berdoa beramai-ramai, lebih afdal ke atau berdoa seorang diri adalah lebih afdal? Jawabnya confirm. Sunnah Nabi, doa masing-masing. Bukan doa saja, wirid pun masing-masing. Ustaz pernah sebut, imam sebagai our leader yang perlu kita ikuti adalah sejak takbir hingga salam. Begitu habis salam, kita sudah tak terikat lagi dengan komando atau bimbingan imam. Sebab Nabi SAW hanya memberi bimbingan pada peringkat awal saja. Itu sebabnya Nabi baca dengan kuat. Karena sahabat tak tahu apa wirid setelah salat. Setelah mereka tahu, apalagi Nabi bersabda, afdalul zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Imam pula terlolong-lolong. Apakah kita mesti terlolong-lolong juga? Kita dapati hari ini, terkadang-kadang makmum lebih tahu sunnah daripada imam. Mereka perlahan saja. Sebab mereka tahu itu lebih afdal. Dan imam bukan lagi menjadi pemimpin kita atau yang perlu kita jadikan panduan dalam berwirid. Malah apabila kita selesai berwirid, berdoa sendiri, kalau perlu kita beredar lebih awal dari imam, tak ada masalah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Pak Ustaz. Kita dilarang menceritakan keburukan dan hal yang mengaibkan pasangan kita. Namun sebagai manusia, kita pasti akan sangat tertekan jika terlalu banyak memendam rasa akibat berhadapan dengan pasangan yang bermasalah. Apatah lagi jika kita teraniaya. Soalan saya, apakah solusi terbaik supaya kita terselamat di dunia dan akhirat? Terima kasih Pak Ustaz. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz pernah sebutkan menurut Imam An-Nawawi dengan ilmunya yang mendalam, ada 6 tempat yang kita boleh menceritakan aib orang lain. Antara lain menceritakannya kepada Tuan Mufti. Antara lain menceritakan kepada Tuan Qadhi. Antara lain menceritakan kepada Tuan Hakim Mahkamah Syara'iyah. Antara lain menceritakan kepada ustaz-ustaz yang kita percayai dapat menjaga amanah. Tapi dengan syarat, kita ceritakan itu dengan tujuan untuk mendapat fatwa. Untuk mendapat fatwa. Pak Ustaz, suami saya telah belasah saya. Apa yang patut saya buat?
Pak Ustaz, suami tidak beri saraan hidup. Apa pandangan agama, Pak Ustaz? Ustaz tersebut, mufti tersebut tidak dapat mengeluhkan hukum kalau tidak tahu permasalahan. Oleh sebab itu, menceritakan perkara-perkara supaya seperti Ustaz, walaupun bukan masalah rahasia, Ustaz mana boleh jawab kalau Ustaz ragu-ragu lagi suatu pertanyaan. Seperti pagi ini Ustaz tanya kepada yang kirim pada Ustaz, tidak boleh bercakap dengan orang dalam kubur. Dilarang oleh Islam. Hanya itu. Lalu Ustaz WhatsApp balik, apa yang puan maksudkan? Apa yang puan ingin tanya? Lalu diceritakanlah macam yang cerita tadi. Anak saya setelah kematian ayahnya, dia sangat sayang pada ayahnya. Di kuburan kadang-kadang dia bercakap dengan. Dia terbaca ini pula ada larangan. Katanya tak boleh. Oh begitu. Lihat, macam mana Ustaz tak jawab kalau Ustaz tak faham soalannya? Macam itulah mufti. Macam mana nak mengeluarkan hukum apabila dia tak tahu hubungan antara wanita yang bertanya itu dengan suaminya? Ustaz buat contoh. Pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh Hindun. Hindun inilah yang telah membelah dada Sayyidina Hamzah yang telah mati, dimakannya hatinya, dikatakan begitu dalam riwayat. Dia adalah isteri dari Abu Sufyan, panglima perang Uhud. Ganas. Tapi dengan izin Allah, akhirnya kedua-duanya memeluk Islam, suami isteri. Pada suatu hari Hindun datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu bertanya, "Ya Rasulullah, Abu Sufyan tu kedekutnya, na'udzubillah. Balik-balik mau makan tapi belanja dapur, belanja anak-anak tak dibagi. Apakah boleh aku ambil saja duit daripada sakunya tanpa pengetahuannya?" Coba dengar jawaban Nabi. Ambillah secukupnya. Padahal Hindun telah menceritakan keaiban suaminya, kedekut, bakhil, Abu Sufyan. Nabi tidak larang Hindun menyebut perkara itu, sebab Nabi tidak cakap macam mana suatu hukum andai kata cerita itu tidak diketahui. Sedangkan ada satu kaedah haram ke atas Nabi berdiam diri dalam perkara hajat. Hindun berhajat ingin mendapat hukum. Kalau itu tak boleh, Nabi tak boleh diam, mesti katakan tak boleh. Macam pertanyaan Nabi kepada Jariyah, di mana Allah? Jariyah jawab, di langit. Nabi pula sebut, merdekakanlah Jariyah ini, dia seorang wanita yang beriman. Apa maknanya? Kalaulah mengatakan Allah di langit itu tak boleh, Nabi perlu sebut ketika itu, jangan cakap begitu Jariyah. Tak boleh cakap Allah ada di langit. Tapi justru Nabi recommend yang jawab macam itulah wanita yang beriman. Make your choice. Ini namanya furqan. Cuma kita usahalah jangan membida'ahkan orang, mengkafirkan orang. Tapi Ustaz lebih suka kepada pendedahan. Ini namanya al-furqan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada masalah. Ada istilah terbuku Ustaz, bila suami itu kejam dan kita perlu luahkan. Yes, bukan kepada kawan-kawan, pada mufti, pada ustaz yang dipercayai, kepada tuan qadi untuk mendapat hukum. Malah kata para ulama,
Andai kata kamu boleh hindarkan aib suamimu dengan hanya bertanya secara umum. Tuan Mufti, andai kata suami itu ganas, panas baran. Seseorang punya suami suka memukul, apa hukumnya? Boleh tak dia buat begini, begini, begini? Itu adalah lebih baik dengan menyembunyikan keburukan suaminya. Jangan sebut suamiku. Katakan saja, andai kata pasangan A dan B. B istrinya ini selalu dipukul oleh A tanpa menyebut. Itu adalah lebih baik untuk menjaga maruah. Wallahu a'lam. Yang ketiga, assalam Pak Uday. Selain hari Jumaat, di antara ibadat bersalawat dan istighfar, mana yang lebih diutamakan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebelum ini Ustaz ditanya, mana yang lebih afdal pada hari Jumaat? Selawat ke atau membaca Al-Quran? Ada yang mengatakan selawat lebih afdal. Sebab Nabi bersabda, aksiru, perbanyaklah kamu bersalawat kepadaku pada hari Jumaat. Tapi ulama yang lain mengatakan, kelebihan membaca Al-Quran tidak ada yang boleh mengatasi. Tapi Ustaz tambah ketika itu, Quran dapat memberi syafaat di akhirat nanti dengan izin Allah. Itulah syafaat yang tertinggi, mengatasi semua jenis syafaat. Dalam bab itu pula Ustaz tak setuju. Kalau tadi Ustaz setuju, membaca Quran adalah lebih afdal, tapi bab syafaat sampai kata syafaat Al-Quran lebih tinggi dari syafaat Nabi Muhammad, no. Yang lebih tepat adalah syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolong baca dalam buku akidah tentang syafaat Nabi Muhammad yang dipanggil dengan syafaat uzma, syafaat yang sangat agung. Umat yang berdosa datang pada Adam, Adam tak boleh beri syafaat. Datang pada Nabi Nuh, tak boleh ada syafaat. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, hanya Nabi Muhammad dapat mengatasi semua itu. Ketika para Nabi pergi menuju ke syurga, berjalan, melintas Siratal Mustaqim bagikan kilat, sampai di pintu syurga tertutup. Lalu semua mereka memohon, Ya Rabb, tolong tunjukkan siapa di antara kami yang dapat memberi kami syafaat, membuka pintu syurga. Lalu Allah tunjuk Nabi Muhammad. Lalu Nabi Muhammad ke depan, buka pintu, beliau masuk dulu, baginda masuk dulu, sebelum Nabi Adam, Nabi Nuh, semua di belakang. Untuk membuktikan syafaat Nabi Muhammad paling tinggi. Bukan Al-Quran. Kita tak nafikan, Quran juga dengan izin Allah boleh beri syafaat. Oleh sebab itu bila ditanya, memperbanyak istighfar memang disuruh. Membaca selawat juga disuruh. Perbanyak sajalah kedua-duanya. Cuma timing yang paling tepat dan besar ganjarannya istighfar adalah waktu sahur. Siang boleh juga. Kata Nabi minimal 3 kali setelah selesai salat fardu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Siang malam. Tapi ada ayat khas menyebut, wabil ashari yastaghfirun. Pada waktu sahur mereka memohon ampunan. Apalagi dikuatkan oleh hadis Nabi. Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah berfirman, siapa di antara kamu yang punya hajat? Mohonlah hajat padaku, niscaya aku akan kabulkan hajat-hajatmu. Siapa di antara kamu yang berdosa, minta ampunlah kepadaku, niscaya aku ampunkan dosa-dosa kamu. Timing yang paling tepat. Dan ganjarannya sangat banyak bila istighfar itu dilakukan pada waktu sahur. Salawat pula pada hari Jumaat.
Amalan Ustaz, Quran dibaca, khasnya Al-Kahfi, salawat ke atas Nabi, buat semampu yang boleh, istighfar juga buat semampu yang boleh. Semua bacaan-bacaan itu, tilawah Al-Quran, salawat, istighfar, ini adalah semua zikir-zikir yang powerful. Zikir-zikir yang powerful, yang sangat hebat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Salam paudai kalau bermusafir tanpa mahram atau tanpa suami. Bolehkah kita salat jamak qasar atau hanya jamak tamam? Kalau musafir tanpa mahram atau suami, bolehkah kita salat jamak qasar atau hanya jamak tamam? Apa kaitannya musafir dengan suami ini? Jamak qasar dibolehkan sempena safar. Tak disebut syaratnya mesti bersama suami. Cuma ada hadis yang berasingan. Bila kamu musafir dalam jarak jauh, hendaklah bersama mahram. Mahram yang paling utama suamilah. Kalau tidak ada suami, mungkin ayah kita, ibu kita, mungkin anak kita, semuanya itu mahram yang kita haram kawin dengan mereka. Kedua-duanya boleh. Tidak ada halangan jamak qasar. Walaupun kita berpergian, sebab setengah ulama mengatakan bila dalam rombongan wanita-wanita tapi dalam jumlah yang ramai dan aman dalam perjalanan, buat jamak qasar. Tak jadi masalah. Tidak jadi masalah atau tidak ada halangan. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya biasa tidak melazimi salat qabliyah Jumaat. Saya tidak biasa salat sebelum Jumaat qabliyah. Tidak mengangkat tangan untuk berdoa ketika khatib berdoa selepas khutbah. Khutbah yang kedua. Cuma mengaminkannya saja. Juga tidak menyapu muka setelah selesai berdoa. Adakah perlakuan ini sesuai sunnah? Mohon penjelasan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, ketika Nabi sedang khutbah Jumaat, datang seorang sahabat lalu ingin duduk. Nabi sedang khutbah. Jemaah yang datang ingin duduk, kata Nabi, "Salli raka'ataini khafifatain." Salatlah terlebih dahulu 2 rakaat dengan ringan, khafifatain. Maknanya dengan ringan, setiap rakaat cukup baca Al-Fatihah sahaja. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadis inilah yang digunakan pakai sebagai dalil oleh orang-orang yang mengatakan qabliyah, ada qabliyah Jumaat. Padahal sebenarnya kata Imam An-Nawawi, salat 2 rakaat itu secara ringan yang disuruh oleh Nabi dari atas mimbar, tahiyatul masjid. Bukan qabliyah Jumaat. Dalil yang kedua yang mereka gunakan, Jumaat itu sama dengan Zuhur. Sebagaimana Zuhur ada qabliyah, Jumaat juga ada qabliyah sebab kedudukan Jumaat sama dengan Zuhur. Dibantah lagi. Tak boleh kita kiaskan antara Zuhur dengan Jumaat. Jumaat 2 rakaat. Jumaat ada khutbah. Zuhur ada 4 rakaat. Ditambah lagi dengan kaedah la qiyasa fil ibadah. Tidak ada kias-kias dalam ibadah. Satu, Nabi SAW
Ketika membaca doa pada khutbah yang kedua, tidak mengangkat tangan. Sahabat juga tidak mengangkat tangan. Nabi hanya angkat satu telunjuk saja. Dan tidak ada riwayat Nabi apabila berdoa mengakhiri doa dengan usap muka. Jawaban singkatnya, apa yang anda lakukan, itulah dia sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab sunnah Nabi terbagi dua. Sunnah fi'liyah dan sunnah tarkiyah. Sunnah fi'liyah maknanya sunnah yang Nabi buat. Sunnah tarkiyah, sunnah yang Nabi tinggalkan. Bagi orang yang mau ikut sunnah secara sempurna, buatlah sunnah apa yang Nabi buat. Itu namanya sunnah fi'liyah. Nabi buat qabliyah subuh, qabliyah zuhur. Nabi buat tahajud, witir, duha. Nabi wirid dengan wirid-wirid ini. Nabi buat. Nabi tidak sapu muka selesai salat. Nabi tinggalkan itu sunnah. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam galakkan sebelum kematian, bawa makanan ke rumah orang mati karena mereka sedang sedih dan sibuk. Itu sunnah Nabi. Yang kita pula datang ramai-ramai makan di rumah kematian. Hari ketiga, ketujuh, ke-40. Hanya ilmu saja yang membuat kita dapat Al-Furqan. Al-Furqan ini muncul bila kita bertakwa. Orang yang bertakwa bila orang ikut Al-Quranul Karim. Ayatnya, Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tiada keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang bertakwa. Yang kedua, orang yang bertakwa ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab Nabi pernah mengatakan, ana atqakum. Aku adalah orang yang paling bertakwa dari kalangan kamu semua. Oleh sebab itu, Nabi hendaklah dijadikan role model untuk menjadi orang yang bertakwa. Sebab Nabi katakan, salah satu gelaran untuk Nabi, Imamul Muttaqin, leader bagi orang-orang yang bertakwa. Bila leader, kita kena ikut. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, cara memberi salam di kubur, perlukah keraskan suara, Ustaz? Atau biasa-biasa saja? Biasa-biasa sajalah. Jangan pula terpekik, karena kubur itu banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau Assalamualaikum ya ahlal kubur. Tak payah. Perlahan saja. Macam biasa saja. Ingat kata-kata Nabi, penghuni kubur boleh mendengar tapi mereka tidak menjawab. Yang ke-8, Assalamualaikum Pak Uday. Adakah salat hadiah untuk orang yang sudah meninggal dunia? Ada sandarannya dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jawabnya tidak ada. Sama ada salat hadiah atau salat fidyah tidak ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz pernah dihubungi oleh seseorang jemaah, Pak Ustaz, apa pandangan Pak Ustaz? Ayah saya baru-baru ini meninggal dunia. Lalu imam dan bilal di kawasan kami minta kami, mohon pada kami, untuk salatkan jenazah, untuk salatkan, untuk gantikan salat ayahnya yang tertinggal. Karena ayah memang banyak kali meninggalkan salat.
Cuma mereka minta kami bayar 5.000. Imam bilang, dan 2-3 orang lagi, kami bagi-bagi. Ustaz langsung jawab, jangan bagi. Jangan bagi. Sebab itu tidak ada langsung sandarannya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita pula menggantikan. Yang datang daripada Rasulullah adalah puasa mereka. Itu pun kalau puasa Ramadan cukup dengan bayar fidyah. Tapi apabila jenazah ayah kita ke ibu kita karena pernah bernazar, yang itu kata Syekh Nasaruddin Albani, kita ganti puasanya. Tapi puasa Ramadan cukup bayar fidyah. Apalagi dia tidak melakukan puasa itu karena sakit. Sesuai dengan firman Allah pada ayat 184 dari surat Al-Baqarah. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Terhadap orang-orang yang tidak mampu melakukan puasa, hendaklah kamu bayar fidyah. Wallahu a'lam. Yang kesembilan, Ustaz, mandi di hari Jumaat, adakah karena sabit harinya atau karena hendak dirikan Jumaat? Bagaimana pula orang perempuan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memang ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan agar kita melakukan mandi sebelum Jumaat. Boleh pagi, boleh menjelang pergi. Cuma terdapat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang maknanya lebih kurang begini. Siapa yang mandi pada hari Jumaat seperti mandi junub. Istilah seperti mandi junub iaitu sekujur badan. Mandi junub mengangkat hadas besar. Kan dua syaratnya, dua rukunnya. Niat mandi junub, yang kedua menyampaikan air ke seluruh tubuh. Itu maksudnya. Siapa yang pada hari Jumaat mandi seperti mandi junub, lalu ini dia pergi ke masjid pada kesempatan yang pertama, maknanya berpagi-pagi, dia akan dapat ganjaran seolah-olah telah mengorbankan seekor onta yang besar badanah. Siapa yang agak sedikit terlambat, dia seolah-olah telah mengorbankan seekor lembu. Siapa yang lambat sedikit, dia seolah-olah telah mengorbankan seekor kibash, kambing. Apabila dia sampai ke masjid, imam sudah naik di atas mimbar untuk khutbah, maka malaikat yang mencatat itu turut serta mendengar khutbah. Bila kita lihat dari sudut hadis itu, redaksinya, susunannya ada kaitannya dengan kepergian seseorang untuk salat Jumat. Jadi bila ditanya, sabitnya galakan mandi Jumaat itu untuk orang yang akan pergi Jumaat sajakah, sedangkan wanita tidak digalakkan atau tidak, bukan tidak digalakkan, tidak diwajibkan. Apakah mereka juga akan mendapat ganjaran bila mandi pada hari Jumaat? Kalau kita tengok susunan itu tu, dia ada kaitannya untuk laki-laki sahaja. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Lain halnya dengan apa yang kata Nabi. Aksiru, perbanyakkanlah selawat
ke atasku pada hari Jumaat. Yes, di situ termasuk laki-laki dan wanita. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Yang ke-10 terakhir. Yang ke-10 terakhir. Ustaz mengatakan boleh kita salat witir awal. Lepas itu bangun tahajud. Tak perlu lagi kah salat witir atau macam mana Pak Ustaz? Dan apa bezanya antara insya-Allah dengan biiznillah? Okey. Jawaban yang pertama. Nabi pernah diminta oleh Abu Hurairah agar memberi wasiat kepada Abu Hurairah. Apa kata Abu Hurairah kepada baginda? Ya Rasulullah, wassini. Ya Rasulullah, wahai Rasul, wassini. Tolong berikan aku pesan penting atau wasiat. Ini bukan wassini wahidah ya. Kan ada lagu dulu 10 tahun, 20 tahun yang lalu. Wassini. Bukan wassini wahidah. Wassini atau ausini membawa makna tolong tinggalkan aku penting, pesan penting ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Lakukan puasa sunat walau 3 hari tapi setiap bulan. Walau 3 hari. Tapi setiap bulan. Lakukan salat duha 2 rakaat. Minima 2 rakaat. Tapi setiap pagi kalau boleh. Yang ketiga, lakukan salat witir sebelum kamu tidur. Walau 1 rakaat. Ada kata-kata sebelum tidur. Maknanya setelah Isya. Sedangkan kita biasanya buat tahajud witir ini waktu sahur. Jam 3, jam 4, 4:30. Nah, kalau kita sudah melakukan salat witir habis Isya, istilah witir salat penutup tak boleh, tak betul. Istilah salat witir itu salat penutup itu tidak betul. Nabi pernah melakukan setelah witir beberapa rakaat lagi. Tapi 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat. Nak buat tahajud boleh. Cuma jangan buat witir lagi. Kalau sebelum tidur sudah buat witir, sebab Nabi bersabda, La witrana fi lailah. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Sebab witir tadi kita dah buat habis Isya. Oleh sebab itu bila kita tangguhkan witir, lagi bagus apabila after tahajud. Ustaz dan keluarga selalu buat bangun jam 4, 4:30, ambil uduk, buat dulu salat sunat uduk 2 rakaat. Setelah itu mula tahajud. 2 rakaat salam. 2 rakaat salam. 2 rakaat salam. Kemudian Ustaz akan tutup dengan witir 3 rakaat. Kadang-kadang dengan cara 2-1, kadang-kadang dengan 3 rakaat sekaligus tanpa duduk tahiyat awal. Lalu tutup pada hari rakaat terakhir dengan doa. Pada rakaat terakhir ketika i'tidal, salat witir. Itu yang terbaik. Dan ini amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa menafikan witir juga boleh dibuat. Cuma catatannya tidak sambung lagi nanti dengan tahajud. Tahajud boleh, tapi la witra nafi lailah. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Maknanya jangan buat witir lagi. Itu sebabnya istilah salat witir penutup salat malam tak betul. Apa bezanya insya-Allah dengan biiznillah? Insya-Allah literal translationnya
jika Allah berkehendak. Biiznillah maknanya secara literal translation dengan izin Allah. Bagi pandangan ustaz maknanya sama. Cuma kedua-duanya ada digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat 21 surah Al-Kahfi. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ay yasha Allah. Itu insya-Allah. Jangan kamu katakan esok aku akan lakukan perkara itu. Tetapi awalilah janjimu itu dengan insya-Allah. Tetapi di dalam surat Al-Ahzab ayat 46, ayat 45, ya ayuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, kata Allah, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus engkau, syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, sebagai penyampai berita gembira, sebagai pemberi peringatan, dan sebagai saksi. Lalu yang keempat, apa kata Allah tugas Nabi? Wada'iyan ilallahi bi'idhnih. Engkau adalah pendakwah ke jalan Allah dengan izinnya. Bi'idhnih. Dengan izin Allah. Maknanya engkau tidak boleh sampai kepada umatmu suka-suka hati. Engkau hendaklah sampaikan kepada umatmu apa yang aku telah izinkan. Tidak boleh reka-reka. Sebabnya Al-Kahfi ayat yang ke-40, ayat yang ke-29, Allah suruh Nabi Muhammad katakan pada umatnya, wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan pada umatmu, kebenaran yang aku bawa ini datangnya dari Tuhanmu, maknanya dengan izin Allah. Siapa yang ingin beriman, silakan beriman. Maknanya yang mau menerima. Siapa yang ingin memilih kufur, enggan menerima, biarkan dia kufur, wahai Muhammad. Jadi tugas Nabi menyampaikan saja, bukan memaksa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nampaknya ini yang dapat Ustaz sampaikan pada hari ini. Kita jumpa lagi esok insya-Allah pada hari Jumaat. Kalau tidak salah pelajaran tentang sambungan pertanyaan sekitar man rabbuka, siapa Tuhan? Tidak jawab macam mana? Esok insya-Allah kita akan jelaskan. Segala yang baik-baik Ustaz sampaikan datangnya daripada Allah, ilham. Segala kekurangan itu kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami.
Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa amalan salihah. An tarfa'a anna al-bala wal waba wa COVID-19 bi rahmatika ya arhamar rahimin. Khasatan min Malaysia wa Indonesia wa Brunei wal Mamlakatul Arabiyyah Saudiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawassul padamu melalui nama-nama-Mu yang mulia dan sifat-sifat-Mu yang maha tinggi. Kami juga bertawassul kepadamu, ya Allah, melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan, seperti kehadiran kami dalam majlis ilmu pagi ini, bacaan ayat-ayat Quran yang kami baca dan kami dengar. Kiranya Engkau angkatkanlah bala dan wabak serta COVID-19 dari dunia ini, khasnya daripada umat Islam, sama ada yang berada di Malaysia, di Indonesia, di Brunei, di Singapura, dan di Arab Saudi, birahmatika ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan dengan Engkau angkat COVID-19 ini membuat kami dapat beribadat kepadamu dengan lebih sempurna, lebih lengkap sebagaimana yang diajar oleh Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.